Ninga nyawa Bujang Lenggang Temaga ada kalau-kalau ngangauka Telanjan ari Padang Besai. Ni nuan Saum, nurun nuan Saum. Umbah meh diatu. Udah datai meh aku tu Saum wai. Lubah meh Saum wai. Lama kepayang meh kelempai, lama laun kitai meh enda ulih dikenggai, pia ku Telanjan. Nya baru ada dikesai ke iya karung peda pengering gamal iya enda nemu nyebut agi. Tak nyau rentu-rentu meh gamal iya dia. Nya baru ada ditangkin iya belading unding simbang penulang dajap tajam penyapan randang nyabur chudur pengundur rantu darah rengkang. Tangkin iya mega pedang tangga sebayan peda geguchur turun darah. Nya baru pasuk iya ganggung kulit kijang langit, bulu sabit mansang ke belakang. Ganggung kulit remaung nyawa megung di mua lubang. Nya baru tangkup ke iya ketapu linga linggu ujak bulu belajau lelang. Lalu disan iya enteran bandang tusang, japai iya terabai simbang di punggung. Nya baru iya nurun lalu manjung telajan kalau-kalau. Nengkais dudi dalau labuh bulan naban ke pendau. Runtuh langit mesai langkau tusur bukit nyadi danau. Lalu bedidit meh panjung iya ngilah langit lebih ari bulan. Teberigi meh panjung iya dalam ai ngilah kerangan bedigah kelah tanah ngilah sebayan. Adang kechit meh telanjan ngagai pedang besai. Sambut aku saum sambut, ngadang nuan unggal ngadang. Tu aku telanjan nempa bukit tumpur anchur nyadi emperan. Tedung melingkung mentu melit iku bebelit dalam bulan. Lalu enchanang meh telanjan baka lang nyinggai manuk. Lalu ngelantar baka ular teka mantuk. Tiga kali besudang telanjan nebung tempung bala orang nepan atas langit. Iya keempat iya berundang baru iya terjun ba padang mesai. Serta disambut bala munsuh enggau sangkuh. Empai iya terengkah di tanah, dulu iya bejalai nengah jerungkang mata sangkuh. Lepas nya iya nyintak nyabur lalu nepan di punjung pala munsuh. Nya baru iya ngasakka bala sida iya. Lalu dasak iya kulu bulih semputang malu nuba, kesak iya kili bulih sapuntang bujang nyala, asak iya kai ngagai renik Raja Baya lalu barang ke bebaju besi tikau ke lubuk dalam nam. Barang ke tinggi kait iya di puchuk galau perawan, barang ke paga entak di tanah langalan, pantap kanan 28, tuju mua 33. Ke belakang enda ulih bilang jarang-sejarang lantai para. Munsuh mayuh midang lelak baka padi bawang belayan. Lalu digasak iya dia. Tawas hari belaban malam hari diau. Lapan hari lapan malam baru munsuh bukai abis. Semina orang ke pugu berani tujuh iku agi bedau tinggal. Sida penama Bujang Lenggang Temaga, Pedang Limbi, Jayum Tum Menua. Renggayung Tutung Nengeri, Manggi Berani Ati, Ribut Nyepu Begulang Galu Numpur ke Batu Gerugu Langit enggau siku gi penama Bujang Sampang Jawa. Dulu mega Bujang Lenggang Temaga Pedang Limbi Jayum Tu Menua Belaban enggau Telanjan. Tang Kechit betelanjan dulu ke rumah lalu mansutka semua bini iya ngambika sida meda pemayuh munsuh ke udah parai. Sereta mega meda iya ngelaban orang pugu berani sereta kebal. Udah nya ada betitir meh sida empat munsuh tiga iku lalu telanjan siku ngelaban sida. Ditumbuk sida tiga telanjan ninga tak semetik munyi ke numbuk tekang besi. Peda sangkuh sida tiga bekilung. Telajan pen lalu malas. Sida sama enda teulihka pangan. Lalu dipantap nginjap bubu betumbuk belabuh halu. Lalu tekala nya Telanjan ngelengka ke senjata iya lalu digerempung iya kaki sida tiga lalu dipeling ke iya negah gerugu langit. Pangka iya kiba, pangka iya kanan, mansa batu pangka ke baru, mansa bukit empas ke bukit. Dinga tak rengau-rengau sida tiga medah kediri parai. Badu agi unggal, badu agi. Parai meh kami tiga tu unggal. Udah nya lalu dipangka ka Telanjan ba tekang batu besi. Peda dilah sida tiga sama melulur. Sida tiga lalu parai dia. Udah nya lalu ditikam ka bini iya asi enam kempuk, ilum pinang enam iti, insap enam batang. Udah Telanjan makai semua utai nya, iya pan nyau kering baru. Udah alah sida tiga nya tadi, angkat mega tubuh tiga baru ngelaban iya. Sida tiga nya, Ribut Nyepu, Rengayong Tutong Nengeri enggau Manggi Berani Ati. Sida nya diri menyadi endang orang mangkang menua Panchur Langit. Adam Kechit meh sida tiga enda chechamang lalu mantap sereta numbuk enda beselada. Tang Telanjan mina nat ke pantap sida dulu. Peda duku enggau sangkuh sida sama nadai tulih ke iya. Udah nya malas mega Telanjan lalu digasak iya sida tiga nya enda ga ulih. Udah nya lalu dipasung sida enggau jala buk. Tang pansut meh guntin menua Telanjan dinga te ngemerik munyi ke ngempat kain. Angkat telanjan ari nya lalu nangkap sida tiga lalu dipeling ke iya nengah tisi langit. Lalu dipangka ke iya ke batu, tumpur mega batu, dipangka ke iya bukit, tusur ga bukit. Lalu bejamah meh sida empat dia, langit pen nyu berenyang-renyang, menua nya beguyang-guyang. Bedau ga sida nadai ruji. Udah nya sida lalu ngetu lalu nikau ke lunju mali lebu, terengkah mali salah. Jaga nuan unggal, ku sida tiga. Tengkedah dulu langit. Enda mudah meh lunju mali lebu, terengkah mali salah kami nya unggal. Nadai ku enggau meh unggal, enti ku parai kati ku enggau. Dinga ta renggung-renggung munyi lunjuk nurun ari langit. Ngadang nuan unggal. Nya lunjuk kami tiga ka datai. Au meh unggal, ku Telanjan. Tau datai meh lunju. Peda ada ngentak tungku tiga nisin tubuh iya. Udah nuan unggal, ku sida tiga. Salah unggal bedau aku tu, ku Telanjan. Uji aku mega unggal nikal ke lunjuk ku meli lebu tengkah meli salah lalu diulih ke telanjan sumpit kilat menua. Dinga te mengetar sebelah langit sepiak tumpu penyarih bunyi sumpit nya terebai. Te munggang baru ke sumpit nya ke tanah dinga dunya munyi ke charik. Ngadang kita unggal, ku Telanjan. Au meh unggal, ku sida tiga nyaut sereta. Sumpit pen datai nutuk pala sida siku, pansut ari nya lalu nutuk siku, pansut ari nya ngembal ke siku da. Dinga panjung sida tiga ada betekalau madah kediri parai. Apu pama meh orang tu, ko ati Bujang Sepang Jawa, gegimbi bediri di gelamit ubong benang. Lalu ati iya din te nyilu mimit mega ngelaban orang nya. Tak manjung meh kenu ke iya, Telajan sama manjung. Dinga panjung seduai sebaka penyarih. Sama bedidit ke langit ngilah bulan, sama bedigah ke tanah ngilah sebayan. Lama seduai bayam pangan, Telajan irau mimit ati meda gaya orang nya. Tak nadai besibil sekali, sigi baka orang Panggau Libau. Pengering seduai sebaka, penyigat pen sama. Datai ke sintai sirat pen sebaka. Ka enda ngelaban iya, Laban iya sigi tanah munsuh. Dinga bala bini Telajan bejaku enggau pengan diri. Aduh saum wai, sebaka meh gamal munsuh nyin saum enggau ambai kitai ke tuju bangkai enggau laki kitai ke tuju ati. Kati dini meh menua munsuh nya deh saum wai. Sayau amat meh lelaki nya saum enti iya lesi ngelangah hari, enti iya suai lagi saum ngelangah lemai. Nyau besatup mega seduai, pantap seduai bela penyapat, betumbuk seduai bela penganchat. Bepantap pan sama enggai telih, betumbuk bela enda ulih. Lengka ke nya lalu ngentak kediri ga telanjan nyadi remaung. Munsuh siku nya sama nyadi remaung. Lalu berekak mega seduai dia enda ga talah ke pengan diri. Udah iya ngentak ke baru nya baru telanjan nyadi nabau ngelalau langit, nyadi tedung melingkung bukit. Lalu bebelit bepantuk seduai iya begiling idas. Bukit ambis tempur, menua abis anchur, endur seduai belaban. Ngentak kediri ga telanjan lalu nyadi mensia baru. Siku nya pan baka nya mega. Dinga menua nyu rentum-rentum, dunya nyu degum-degum, langit nyu berenyang-renyang, menua nyu beguyang-guyang, Nyau sebulan nandan di langit, sedaun nampa di bukit seduai iya belaban. Nyau kepuas-puas, datai di selungkung langit gadung. Menua engga setangga tali, bujang kemping padi. Lalu ninga mega indai iya Dayang Sampat, lalu ninjau ari tum indu benda, kelawah besai mua. Dia iya meda telanjan belaban enggau Bujang Sampang Jawa. Iya lalu madahka laki iya ngasuh ngelara seduai. Nama kebuah seduai bangat bejamah ngudu nya, pia ku iya. Lalu angkat meh kemping padi. Kechit datai din lalu disepak iya ba tengah. Badu anak badu, nama utai dipelaya ke seduai anak wai? Apu di apai, sapa iya tu ndai apai? Ko Telajan. Oh anak wai, tu akak nuan Bujang Sampang Jawa gegambi bediri di Gelamit Umpung Benang. Oh enti pia apai, saru mih kami duai aka. Enda ngutuk meh iya bangat liat di laban aku. Seninjik duku emperaja nyengkung aku enda ulih sintak. Bebadi meh nuan tadi aka enti duku nya ulih sintak. Enti apai empai datai ngelara tua tentu parai nuan aka laban duku nya, pia ku Telanjan. Au meh adik, aku pan enda meh tan enti orang ngelaban aku ngena duku nya. Seduai iya lalu beberap gaga ke pengan diri, lalu sama niki nitih ke apai seduai iya kemping padi. Datai di rumah, dia apai iya lalu ngerak Menteri Manggau ke bekubau dengan langit. Lalu dibantai iya tukul dikena iya ngerak Menteri Manggau. Tujoh kali iya malut tungkul idung, nya baru iya dani. Nama kebuah nuan ngerak aku deh apai wai? Bisi anak bisi kebuah laban menyadi nuan dua iku bisi datai. Nya kebuah aku ngerak nuan. Angkat Menteri Manggau ari peninduk iya lalu mengkechit terengkah ba bukit seberai. Mengkechit baru, nya baru iya terengkah ba tanju rumah sida empu. Sepi rumah asai ke tungkup ti tepan iya. Tama iya ke baruh lalu betemu enggau Telanjan seduai Sampang Jawa. Nya baru iya nanya ke pejalai seduai. Seduai madahka penyaru diri bebunuh kena sabung orang. Ketegal enda ngelala menyadi diri empu di menua orang. Di menua disapak batu pirak, sarang kotak ubat padi, disapas batu mas, baka paras pasu bebeli. Amat salah bendar seduai adik. Nasib seduai datai ditu, sida indai bisi ngelela duai. Enti enda mansa tu tentu duai agi belaban. Tang badas nya adik, ngambi kitai udah nemu ngasai belaban enggau pangan diri madi. Seduai mega udah ngasai ke belaban enggau orang bukai. Semalam-malam nya seduai dia, lalu mayuh randau bukai. Aka seduai iya Menteri Manggau meri mayuh macham ajar bukai enggai ke sida agi saru ke pangan diri ke diau ba bengkah menua. Lalu iya mega bisi ngenang menua nabung ke nujung tujuh. Peda aku adi, ku iya. Nadai nengeri rami agi ari nengeri Mabong ke nujung tujuh. Nya orang mangkang Batang Panggau Langit. Nyau ngembuan pun kayu bangkit Batang Purang Kunyit. Nya meh adi menua rami ke udah dipeda aku. Tang enti aku diau di Panggau Libau baka seduai sigi aku taban batang kayu bangkit nya adi, ko Menteri Manggau. Telajan seduai Sempang Jawa sama anak nyaut, mina mending kaja ajar iya. Nyau hari siti udah makai udah semua, lalu ajar apai seduai Kembing Padi pen udah ga abis. Telajan pen madah kediri deka mupuk mulai kediri. Kami dua ka tu deka mupuk mulai ke pengan diri ngagai sapak batu pirak sarang kutak ubat padi. Enggai ga dikumbai bini aku din parai. Kedua agi aku wai, aku madahka seduai apai, pemulai ari tu ila angka aku nya mutar diri pulai ngagai Batang Panggau. Laban 20 taun aku udah ngejangka menua kitai. Sigi udah semaya aku enggau sida apai udah abis timpuh aku bejalai ngiga orang indu, aku enda tau enda pulai. Nadai ko meh adik, enti seduai nyau pulai. Tang enti pulai ke Panggau, seduai anang betinggal ke pengan diri, enggai ke agi mayuh ulah di menua orang.